Sambelnya jangan dibuang. Oh iya, Bilangin aku nggak jadi makan soto Padang ya, udah kekenyangan. surt. Var det det? Styrbörjan. Varsågod. Kärlek. Saat. Neyse. Äntligen Sigrid. Overlev kärlek. Vi mänskligt är mer för. Så därför. Välkommen. Till teatern. Mina damer och herrar. Välkommen till teatern. Ikväll vill du få känna på människa i det selv. Ikväll ska du få känna på människa i det selv. Du vill få ut ett masker? Du vill nog få ut ett masker. Det är skillnad. Adopsi aku, Mami. Aku tuh sebetulnya punya banyak adopsi, tahu, anak adopsi. Banyak banget. Cuman memang nggak pernah dikasih tahu siapa-siapa. Tapi anak adopsi aku tuh banyak banget. Ada kali 300-an. Kayak di Yayasan Kanker Indonesia tuh, anak-anak Yayasan Kanker tuh semua anak-anakku, karena hampir semua kebutuhan mereka aku yang berikan. Cuman kan kalau kalian taunya yang jelek-jelek aja buat jadi bahan bulian kan. Itulah kurang lebih lah. Kenyang guys, yang gue pak gua. Udah minum? Ikannya kok nggak dihabisin? Bukan. Mau kasih bawah aja. Sekalian kayaknya lo sih. Sama ini sayang, tolong ambilin jeruk di tempat tadi nih. Thank you. Ya sayang. Ini masuk kamu. Sätter man den med skuld. Det är många fler. Hvor är den? Det är inte skuespel. Vi brukar stycket och dela oss med grupper så det är lättare för dem att drepa oss. Han är ingen regissör, hotelldirektör eller vad andra blir för någon. Nonton film di Netflix.
Alle sammen. Aku dari kemarin badannya nggak enak, panas. Menggigil. Loly kom igjen. Hvis du bare skjønte at det ikke er en skam i å overleve så forlatt en familie. Men det har du ikke. Velkommen til min teaterforestilling. Hva er det? Forsvinn! Du skremmer ikke meg. Jeg er Leonora. Mamma og Bjørnis. Og ingen kommer nær meg. Nei. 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 Hans! Henne! Alhamdulillah ya Allah. Bebep.
Bye guys.